Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali rajeg nglimbakang baga pendidikan, silih tunggilnyane nglintangin program beasiswa Satu Keluarga Satu Sarjana. Yening warsane lintang, pamargin program inucap durung mamargi anutin tetujonnyane, warsane mangkin pangupaya inucap sayan katincapang. Tim ahli Gubernur bidang Pendidikan dan Kearifan Lokal, sapisanan Rektor UPNI Bali, Profesor Doktor I Made Suarta mastikayang, pamargin program beasiswa Satu Keluarga Satu Sarjana warsane mangkin sayan becik, sayang sareng warsa sadurungnyane, kirangnyane panyobian sane kamargiang warsane lintang, rauh mangkin sayan katincapang. Kantos bulan Mei, data registrasi satu UPNI Bali kanyihnayang panincapang. Warsane lintang kauningin 19 diri, rauh mangkin katureksain sampun wenten 41 calon mahasiswa terdaftar, yadiastun kantun masisa malih kalih bulan pendaftaran matutup. UPMI Bali sampun madue anceng 100 diri ring warsane mangkin. Rektorat ngaptiang, wilangan pinih kidik sida kapanggih langkungan 50% saking anceng punika. Napi malih, pengumuman resmi penerimaan mahasiswa baru ring perguruan tinggi negeri durung mamargi, sane ngawinang selah ajeng UPMI kantun sida nglimbak. Sampai saat ini di sini, sampai bulan Mei, bukan bulan Juni ya, bulan Mei yang lalu, sudah terdaftar mahasiswa SKKS itu 41. Kalau dulu tidak, totalnya tahun ajaran baru mulai 19, sekarang ini sudah 41. Lagi 2 bulan belum informasi atau pengumuman resmi penerimaan mahasiswa baru dari negeri, kan. Program Satu Keluarga Satu Sarjana katureksain becik majeng galah pungkuran Bali, tios sida molihang kuliah gratis, para mahasiswa taler polih pendidikan ring Denpasar miwah Badung, taler polih sokongan wantuan biaya hidup 1,4 yuta rupiah abulan saking Pemprov Bali. Profesor Made Suarta nugesang, yening program puniki pamargi pinih becik sajeroning nees kawentenan krama tuara, sapisanan ngembasang sumber daya manusia Bali sane unggul. Daerah pariwisata tentu menjadi skala prioritas dalam mencari pekerjaan di daerah pariwisata, di hotel-hotel, tidak menjadi, ya, tenaga kelas dua. Nglintangin program strategis puniki, krama lokal kaaptiang nenten wantah dados penonton, nanging taler sida nglimbak ring tengahing industri pariwisata Bali. Winata, Bali TV.